aban suma isi emeso case ni mu o ma ntimi amoa me ba da wu eti Ghana fu a mo ka bi ewom me di kwelchi why wanted wa be china by 50 million. Ebusi about a month ago me de besumu say eye coach bi akodifale eya akora ketwa me chia 13 years boy a me di Eddie Ransford the same way eya akora ne maame na de kopie mu e wanti na show so atese na akoya abrokosem tese akora ne condition ne de tese na enso ani kwakwa abrokosem a me nsaka e kire se abofai watwa nananom e wonse do atese akoya abrokosem pa na ensem num na mabɔ ne bede a me de baba besumu aha let's talk GH mu sanen first time or pop into a video, I'm also subscribing. I'm you follow Facebook as Let's Talk GH and TikTok. So as Let's Talk GH now for video, I'm a fabric. Any comments be I want now where your comment section ho Eddie Amami. Ebusi abofra ni din Eddie Ransford dim. Akra na bra ne maame chire mu am okopie mu ewo eyesa academy football academy ni din Eddie Siano Club Academy hono. Okopie mu ho no oye 13 years chese nu sakra ana ne maame ne se ne nkofo ka se ma ne nko ohwe ne ba ne talent a nkofo ka se nti ube ma akra ya tena fia wo ma ne nko ana ejawoja ne be ho e ma ne ko ya chese obi anim ne si ya eye coach ani din Edi Ibrahim etumi dada akra ya osese na chese oni akra ne da ya chese sebi e won ne to e ma yari a chese bebo akra na chese tesi akoya abehosem se akra no atwa nananom wonsie do na yenka ye ho kakra ebra eye abofra yi maame e de asem ne edwane beto a eye antenam Mr. Intina do buy me so do yes me free coach ne sem tike mu no ko fa kra ne hia mu ka chem se me ba ne ko ntimi ntena ka ne mu eti se de se condition ne nyakra so me ba ne kwati e ho kakra ne me ma me bufu coach no eti de do be ka bi antina me pese me kasa baba na udu ba na buy no na se chi na obeka kira wo se wo se Ransford say coach ne fa ne to me pa what he ne to me di ka me pa yes or no what he ne to ya bu ne to agum me pa cho first e ba no won ti ya bu ne to me pa cho e bu agum confirm now bu agum na bu agum me se mo picture we mo ya ne black ameda na mahu seeing is believing adamu wana me de me hu hwe mani na nya mo ye ne tum say ya ba da na ehu ne to ko no ya be se ya confirm ne to ko ti kwa mbafa so amba ya me ehu ne to ko no mo nyam ehu ne to na ya bu agum a abie ko ni tum abie ko no na mo ye na black and white o say ya be da na ehu etu mu nyira too black na ade so black de be da na ehu ubusa no se hwan na fa ne to wasi coach Ibrahim mentil coach Ibrahim le fa ne to oban ne kai me pa cho anyi enti me dem be fa ne se ya le ni nti ene wo kasa Ransford good afternoon eye Ransford maame ana kasa ne tese wo twi mu ekwan e fa so wote ne ba ne yare a odi ne namu mlika ekọ eye academy we no enti ya mesaka ya kire se ewo nsawom anye ho ana wa kire se emamu a no ye coach hwe o muso a wo se wo twi ni o muso ba be footballers dachi ene se akowie se yim na ebra antena ene maame ne twetwe nkomo no osan so frɛ ya akola na nkasa ho sɛ asɛm bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ wote firi akora na no na wotie sɛ ɛyɛ den ekosi sen ɛba ne sen no tumi ne akora ne yɛsa ene akora ne nso so nkyie mu a ɔde tu dwa no nso enie o maame bɔ me nkomo bi me nti ase papa ti me ba ho academy ben na wo Ransford Academy ne your friend say Siano Soccer Club. Siano Soccer Club. Siano Soccer Club. Obi afa oto ho. Ransford obi afa oto e wa academy ho. Ubetimi a chem kakra ma me. E ba ne say Actually, coach. O coach. Coach is in there so omodoso. O coach emu dey. The other academy no. Your friend is saying Coach Ibrahim Anyas. Also wa fa woto. Ransford Denesi. What I say? Denesi pote ma coach efa woto. Macho, I send them more camp. You see me,
Ana ka say opesio mboa me. Di bia me bia no afem no ni makuda. Meet you. Ejumbre bia no ayeden. Afem ni me koda. Ono koda ne mpaso ana se okofa woto. Okofa woto. Adentia. Dia na coach se oya mount ya ofa woto. Se academy nkore idoso. Ya da na coach ne fa woto. No so bebu ami. Emo abensa na ohia. I said, your company. The bonus to take call. I know I say, a person boy. Abusia Ransford na akasa na che se o twe mu ne nche mu ode ba ye kire se na coach ne ka chen se opese oboa no oya akola nti na one ne da ni nyina no ode dada ne se meboa se de be abetima bobo ye ana onu so e fall for it aye coach Ibrahim yi ehwe nyame anim a otumi ne sa that time na akwa no 13 years sia de owu ye momu de o 16 years, that is 3 years ago ati se akoye arehosem pam na ebra na coach no Nima eya abofra Ransford ma me de ne ba ante na ho na omo frɛ coach na o ma o omo frɛ ne eno enam so ma executives a omo ewo club nim adwane to ante na ante ehɔ no ansa na executives ne ba be frɛ na of fire te so ono so ebe ka ne side of the story. Coach asem na abano yenka ne telephone so ya frɛ over 24 hours. Wana musifo atimi afri ama saman senkran aduru ha bu coach na asamfa wo ho no adenti na wa dodge coach amfa sem ni niagro and me see enti ye hiao ye pon no nine ya Canada da nyasese yese na wote ye fra wanopa enti sana wa ye wadwene se wo ba ka wadu ya fro da nyase ye fra wa ye hiao tien sabeda kan madam me ba me be free me be nko nsa free no back obi amfa da o twema ye pon adwuma no e na wo fra back ye fra o ye bo wa mane so donko 1 o'clock. O sound nyina wa ha wo je penny sa me moma wonti a 1 o'clock ye frɛ wo throughout coach me see ye hia wo Kumase coach ye hia wo Kumase sa sisi a wo simu a wo ma medu time a ye bepon ye hia wonti ye de wo hyenya me pa wo tena coach enu tena na wo ha nyame dia dum ye tena da wo ha yenu wane musifo ni hweka akora no obo coach Ibrahim me se abone ne na wetie wo ba no obehwe image se wo ho no o se wo enye me obowudin wa mo director din wa mo ye gan say team manager bidin o se coach was I specific coach no so the Ibrahim John ye hia wa Abusia coach Ibrahim no ne voice ne kotie ye no je se wo che se ono deny ana ante na ase wo deny o ye hia wa ha sa wo beba na wankasa wo de ho ababa betre na ne nkofo ebisa se asem ya the police ansom ada asem yi ankopiem wo gender ministry because asem we deformment akakete ano ye ne sam that time no na eye na mumulati ana na che se na afe ne yi na gender minister enti according to ansena no eye maami ji asem ne ka se omo behwem ama emra aye adwuma se de se na fata enti na me se omo ja asem no de ma wo mo what I say enti na che se omo twen ahwe ba bi asem ni bekwa kosi a che se coach Ibrahim ya
antenna am ho no ma e declare wanted and kofo hwe ne denden bia tis obia nim ba bia wo faaye abesi ne ama asemi akoya rehosem a abofrey ato nananom e wonsie do na no power de maame ne buafu yie papa maame ne nsem a woka nyina ne se o declare eye coach no wanted wa obehu no ne na odisika nyina to so atese obatan a na nsu ne egugem ne nsem a woka nyina ne se ohwehwe coach we den abrochifu am wo ha ewiasa fa na nyina mo ka egwom Ghana mpanimfo medi coach ba so wo bu me ba Ramford to agum aban sumai sie meso case ni mu wo mantimi amoa me ba da wu eti Ghana fu am ka bi ewom medi coach why wanted wa be china ba 50 million abrochifu am so case mu Ghana fu am ka bi ewom so case ni mu medi abeto say wa be chi coach abela me 50 million mo family say mo chen million say no ma 50 million busia na chese mi hu ne me kasa say ye mo maami e ma ni enhu ne coach yi ba bi kura wo no omra no me face mra because akora no wadi maami ne edem me fan say chese wa ma ekuro abeto maami no say ekuro we enwuda say wo be wo ba wo betete ne 13 years what I say obi be di ne bone na o matiti onwo we ma coach ne according to a report amagada ne kire say osa diska krasa akoyo or they say 20,000 ko say ebusia ne ngi sika no mu ngi asem na chidi meaning say why yes ada na tesa asem no nim hu bi motemase na tesa asem no unsa ewum etisesi an de maame nani abre pa amanfo e call on Ghana police o mo so fo mo hu ngi asem ni na coach emme face ma enye sa ada ne da nyina ebe koso say enkofo be ye nkwala abone na o mayi o mo ho akopanyimu pese wo ye wa ade ampanyimfo bibire wo adenti na kwaketwa ana ade ne be kwakoye sa ade wi it's a same way akoye asefem pa from the beginning of the time I'm very reported as same way nyina medinka ka say na bintimi kora me see case na say eye abomi pusa because say akraketwa in the name of say ne daachi wo secure the future nti no bi be ne bone na sisi ade akodu se wahwe ne nkwade eye hosem na mo mede mani eguso ede ensem na chi se coach ne yenya nche ne de ebinim say ye den ya police wo any no bedi it is a mensaka update bia mesa ede baba beso me koso aka so be follow Facebook as let's talk GH and TikTok also as let's talk GH bedin ede na make sense.